Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара, ирыхәаԥшын азҵаарақәа жәпакы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаартуп аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы асеминарқәа. Аполитикатә партиа Аԥсны Жәлар Рфронт аԥҵоижьҭеи 10 шықәса ахыҵра иазку аизара ду мҩаԥысит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Ирыхәаԥшын азҵаарақәа жәпакы. Иалкаау акатегориақәа ирыҵанакуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы аизырҳара азгәаҭоуп. Аԥсны Афырхаҵа Леон иорден, Агәымшәаразы амедал занашьоу ртәанчахәы 2000 мааҭ ацҵахоит. Арыжәтә џьбареи аҭаҭыни рыҭира аԥҟарақәа еилазго ахараԥса рыдҵахоит. Уаҟа иарбоуп зықәра наӡам аалыҵқәа раадырхәара азин шыҟам. Иара убасгьы Дамир Кәыҵниа Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ дшьақәырӷәӷәоуп. Жәлар Реизара аҭагалантәи аилатәара хацыркын агимн арҳәарала. Аилатәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, аԥсшьара мшқәа рҟынтәи аусура иҭыҵижьҭеи аматериалқәа реизгара ишаҿыз. Акомитетқәа имаҷымкәа аилатәарақәа мҩаԥыргеит, изхәаԥшыз азҵаарақәа рацәоуп. Имаҷҩым адепутатцәа усутә визитла аҳәаанырцә иҟаз, иҳәеит Лаша Ашәба. Азакәанԥҵаҩцәа ахәаԥшырц азы ирыдгалан иназыҵҵо ахәԥсазы ашәахтә азакәан апроект аиҭакра алагалара. Уи азырхан жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура ианалагоз ашәахтә зхыхыз амаҵурақәа рсиа ашьақәыргылара. Усҟан асиақәа ырццакны иҟаҵан аҳаирбаӷәаза аартра арласразы, иҳәан, раԥхьа уи асиа аус шадулаз аминистрцәа реилазаараҿы, анаҩс Жәлар Реизара аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәахо. Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит, аԥхьаҟа маҵзурак ашәахтә ақәҵара аҭаххозар, ари азакәан аиҭакра алагалара шалыршахо. Ҳарҭ убасҟан акомитет аҿы ҳалацәажәеит, нас иншәыдшәкылозгьы убас еибаҳҳәеит, аминистрцәа реилазаара ишьақәдырӷәӷәо асиа лакәӡам, апарламент, нас асиа шьақәнарӷәӷәо ашәахтә иахыҟало убри апарламент ашҟа иааиуа убри азин, убри ҳалацәажәеит. Аха усҟан ианҳадҳкылоз, ирласны иҳадаҳкылар акәын, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аусура иалагон, зегьы, шәара, ҳара, зегьы ҳазлацәажәо, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза аусура бзиа иалагар, абри арентабельность заҳҳәо ҟалар, ауаа ныҟәарго иҟалар, нас билеҭқәа иаархәо рыхә маҷхар, убри акәын ҳазегь ҳазлацәажәоз. Иахьа азакәан апроект ҳазхәаԥшуа, убасҟан иеибаҳҳәаз алагалақәа иҟарҵараны иҟаз, иахьа аминистрцәа реилазаара, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ахаҭарнак ишиҳәаз еиԥш, еиҭарагь алагалақәа ҟаҳҵоит, ашәахтә зхыххо аусқәа ҳарҭ апарламент аҿы асиа ишьақәҳарӷәӷәо. Убриоуп хықәкыс, убриоуп ҵакыс иамоу абри азакәан апроект. Адепутатцәа ари азакәан апроект актәи, аҩбатәи, аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара убасгьы азакәанԥҵаҩцәа хаҭалатәи атәанчахәы зауа аԥара рзышьҭыхразы азакәан аиҭакрақәа аларгалеит. Ус еиԥш иҟоу атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара 100-ҩык ыҟоуп. Дара мызкы ироулоит 13 000 мааҭ аԥара. Ари азакәан апроект адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы Жәлар Реизара аилатәараҿы иахәаԥшын акадртә зҵаарагьы. Дамир Кәыҵниа Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩс иалхра. Апрокурор хада Адгәыр Агрба адепутатцәа Кәыҵниа инысымҩа дырзаԥхьеит, иҳәеит имоу аԥышәа шыҳараку. Анаҩс адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭара мҩаԥыргеит, уи алыҵшәақәа рыла Дамир Кәыҵниа далхуп апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩс. Иара ҭабуп ахиҳәааит изыҟаҵаз агәрагаразы, иҳәеит ижәлар рымаҵ аура дшазыхио. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Жәлар Реизара адепутатцәа. Сара исылшо, аус аганахьала исылшо ҟасҵоит, ҭабуп. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа ахәаԥшырц ирыдгалан хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа атәанчахәы ашьҭыхразы азакәан актәи ахәҭа аиҭакра алагалара иахәаԥшырц азы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Жәлар Реизараҿы еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит уи акатегориа ишаҵанакуа 8000-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра, уи азы 120 миллион мааҭ аԥара атәанчахәытә фонд аҟынтә ишазоужьхо. Зыԥсадгьыл аҿаԥхьа амаҵзуратә уалԥшьа анагӡараҿы злагала дуу, убас Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра алахәылацәеи иҭахаз рҭаацәеи рзы рсоциалтә цхыраара арӷәӷәара иазырхоуп. Азакәан апроект азԥхьагәанаҭоит 2000 мааҭ рыла атәанчахәы ацлара. Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьӡ зауз, Леон иорден, Агәымшәаразы амедаль занашьоу атәанчаратә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәеит, иахьатәи аамҭазы дара шазыхиоз тәанчахәы шьҭыху азакәан анрыдыркылалак, аԥара жьҭаарамза 1 инаркны ишырхыԥхьаӡалахо. Ҵыԥхоума, сынтәоума, абас адоплата ҳзышьҭоу ҵыԥх иацҳҵеит, сынтәагьы иацҳҵеит. Аибашьра аганахьала акатегориақәа ҳазҿу, 2014 шықәса ҳаналагоз усҟангьы иҳалшоз 200 000 мааҭ ацҳҵеит. Убасҟаны абри амедалқәа занашьоу иҳалымшаӡеит, усҟан ҳалшарақәа иаҳа имаҷын, иагҳархеит. Уажәы ацҵарақәа, ишырҳәаз еиԥш, Аԥсны Ахада иара идҵа инақәыршәанагьы, уа урҭ ркатегориақәа, х-категориа, Герой Абхазии ҳзышьҭоу, Аԥсны Афырхаҵа, Орден Леона, медаль «За отвагу» змақәоу, урҭ 200 000 ҳәа ацҵара убас иҳалшоит. Ишыжәбо еиԥш, абарҭ ҩышықәса рыбжьарала, ҩышықәса рыла 633 миллион инареиҳаны, абри дополнительная потребность ҳәа уҳәозар, атәанчахә фонд абарҭ ацҵарақәа рыбзоурала убрысҟара иацлоит. Адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа аныҟаҵаха ашьҭахь азакәан апроект еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы аиҭакрақәа алагалан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит азакәантә актқәа рыхәҭак. Уи иазырхоуп арыжәтә џьбареи аҭаҭыни зҭиуа, аҭираан аԥҟарақәа еилазго ахараԥса рыцҵара, иара убасгьы уаҟа иарбоуп зықәра наӡам урҭ аалыҵқәа анраадырхо. Ари азакәан апроектгьы адепутатцәа ирыдыркылеит. Ацәажәарақәа маҷымкәа изхылҿиааз ируакуп ашьауӷатә процессуалтә кодекс азакәан аиҭакрақәа ралагалара. Адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иара иҳәеит, ари азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара жәларбжьаратәи аусқәа рынагӡаразы ишырҭаху. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ацәгьоура ҟазҵаз Аԥсны иҽиҵәахуазар, аҳәаанырцә ишьҭразы аиҭакра аҭахуп, иҳәеит Агрба. Адепутатцәа ирызцәырҵит азҵаара, ҩ-ҳәынҭқаррак ртәылауаҩра змоу ауааԥсыра ари азакәан шырныруа, иҳәан, Аԥсны атәылауаҩ дахьыҟазаалакгьы аҳәынҭқарразы дтәылауаҩны дшаанхо, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаҩра имазаргьы. Адепутатцәа ари азакәан апроект инарҵаулан аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны амшхәаԥштәы аҟынтәи иқәыргеит. Жәлар реизара аҭагалантәи аилатәараҿы амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаараҿгьы имҩаԥысит аиҳабыра реилатәара. Ишьақәырӷәӷәоуп 2026 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет. Аха шәала 19 миллиарди 14 миллиони шьақәнаргылоит. Ирыдыркылеит иара убасгьы адемографиа аҿиара программа. Ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны актәи аҩбатәи ахәыҷқәа рзы 100 000 мааҭ рзыршәоит, ахԥатәи аԥшьбатәи рзы 200 000 мааҭ, ахәбатәи уи ишьҭанеиуа рзы 300 000 мааҭ. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иқәгылаз азҵаарақәа аҳәынҭқарразы акраҵанакуеит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз раԥхьатәи азҵаара азкын 2026 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет. Иазгәаҭатәуп абиуџьет иадҳәалоу ахыԥхьаӡарақәа азакәан инақәыршәаны, ҳәынҭқарратә бызшәала дшырзааҭгылаз афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз. Иааиуа ашықәсазы абиуџьет ахашәала наӡоит 19 миллиарди 14 миллион мааҭи, аныхтә 19 миллиарди 440 миллион мааҭ, адефицит 426 миллион. Ареспубликатә биуџьет ахашәала ахәы акәзар, 14 миллиарди 306 миллиони. Уахь иалоуп Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара. Аныхтә шьақәнаргылоит 14 миллиард инацны. Лымкаала ареспубликатә биуџьет ихадоу арбагақәа атәы уҳәозар, 2026 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахашәала ахәы 14 миллиарди 306 миллион мааҭ рҟынӡа азгәаҭоуп. Урҭ рахьтә ареспубликатә биуџьет ахатәы хашәала ахәы иартуеит 8 миллиардки 802 миллион мааҭ рҟынӡа. Ҳазҭоу ашықәс ишьақәырӷәӷәоу арбагақәа ирыҿурԥшуазар, 2026 шықәсазын ареспубликатә биуџьет ахатәы хашәала ахәы иацлоит 544 миллион мааҭ рыла. Иазгәаҭоу ацлара абзоуроуп аекономикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәреи, насгьы алагалара аҟаҵаразы аусмҩаԥгатәқәа анапхгара ахаҭабзиара ашьҭыхра. Хәыда-ԥсадатәи ацхыраара Урыстәылатәи Афедерациа аҟнытә 5 миллиардки 504 миллион мааҭ рҟынӡа ҳазыԥшуп 2026 шықәсазын. Урҭ рҟынтә Урыстәылатәи Афедерациа афинанстә ацхыраара асоциал-економикатә аҿиаразы 4 миллиардки 249 миллион мааҭ, Урыстәылатәи Афедерациа афинанстә ацхыраара абиуџьеттә инвестициақәа рынагӡаразы миллиардки 255 миллион мааҭ рҟынӡа. Афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз иажәақәа рыла, 2026 шықәсазы иазԥхьагәаҭоуп ахықәкытә программақәа 14: агәабзиарахьчара, аҵарадырра, ақыҭанхамҩа уҳәа егьырҭ аусхкқәа рхырхарҭала. Урҭ рынагӡаразы иазоужьхараны иҟоуп миллиардки 400 миллиони. Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны, 2026-тәи ашықәс азын иарбан хықәкылатәи апрограмма ақыҭанхамҩа аҿиара анагӡара азыҳәан 500 миллион мааҭ. Хықәкылатәи апрограмма имаҷу ибжьаратәу инаплак азы 250 миллион мааҭ рҟынӡа. Аҵарадырра аҟәшаҿы аҳәынҭқарратә биуџьет 2026 шықәсазы иазԥхьагәаҭоуп абиуџьеттә ԥара азоужьра 728 миллион мааҭ рҟынӡа. Арҭ аныхтәқәа азеиԥши абжьаратә профессионалтәи иреиҳау аҵареи иара убас аҵарадырраҟны аусмҩаԥгатәқәа рзы финанстә цхыраареи арҵага ашәҟәқәеи рҭыжьра рзы иарбоуп. Агәабзиарахьчара аҟәшаҿы аҳәынҭқарратә биуџьет 2026 шықәсазы иазԥхьагәаҭоуп миллиардки 265 миллион мааҭ рҟынӡа. Уантә агәабзиарахьчара асфераҟны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәеи Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаа рыхәышәтәра, насгьы ахәшәқәеи ахәшә аалыхқәеи раахәара ирызку апрограммақәа рзы 638 миллион мааҭ азԥҵәахоит. Иҳәынҭқарратәыми биуџьеттәым Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра афонд аиҳабы Дмитри Ҭарба иҳәеит иааиуа ашықәсазы ахашәала 299 миллион шарто. Абгаԥсатә ԥарақәеи ашәарақәеи, азинтә хаҿқәеи хаҭалатәи анаплакқәеи рганахьала иартәоит 152 миллион мааҭ аԥара. Атәанчаратә фонд абиуџьет 2026 шықәсазтәи ахашәалахәи аныхтәи 2 миллиардки 334 миллиони мааҭ ыҟоуп. Ахашәалахәы ахәҭа хада миллиардки 416 миллиони рзырхазаауеит 39 категориа ирыҵанакуа атәанчаҩцәа. Помнится, 4 года тому назад, в суровые времена ковида, бюджет пенсионного фонда составлял 1,1 миллиарда рублей, и тогда для того, чтобы своевременно обеспечивать финансированием социальные обязательства, прибегали к тому, что из республиканского бюджета поддерживали 140 миллионов рублей, были предусмотрены средства, направленные на поддержку для выплаты пенсии. Конечно, хотелось бы ещё больше, конечно бы средний размер пенсии хотелось бы индексировать чаще и в больших размерах, но всё, что возможно в пределах имеющихся средств, всё в этом смысле делается. Аконтрольтә палата ианаамҭоу Жәлар Реизара адепутатцәа рҟынтәи иҳауп 2026 шықәса рзыҳәан ишьақәыргылоу ареспубликатә биуџьет. Ибиуџьеттәым афондқәагьы ианаамҭоу аихшьаала азуны, иҭҵааны, аихшьаалақәа зегьы Владимир Валери-иԥа ишәызнаҳгоит, адепутатцәа ирызнаҳгоит, макьана азҵаарақәа ицәырҵуеит ирацәаны, аха уи ҳалацәажәо иахьа ҳаҟаӡам, ииашан, ибзиан иҭаҳҵаароуп абиуџьет. Асоциалтә бгаԥсеи аџьеи рыхьчаразы афонд иааиуа ашықәсазы ахашәалахәи аныхтәи азгәаҭоуп 277 миллион мааҭ аԥара. Афонд абиуџьет иазҳауеит 20 процент рыла. Амҩатә афонд абиуџьет атәы ҳҳәозар, иааиуа ашықәсазы афонд иазоужьуп 140 миллион мааҭ. Урҭ рзырхазаауеит Гагра ақалақь уахыкәшан узго атоннель, ихадоу ареспубликатә мҩақәа, аҭыԥантәи амашьынатә мҩақәа. Аҳәынҭқарратә хықәкытә программа анхарҭа 2026-тәи 2028-тәи ашықәсқәа рзы ақәҵара рыдыркылеит. Уи алагьы 1 200 000 мааҭ иоуеит апроект ахь арзаҳал алазҵаз алахәылацәа руаӡәк. Уимоу, апроект ахьӡала еиҭа 100 000 иҭахоит. Иааизакны 1 700 000 еиҳахаӡом иоуа аԥара. Зыхьӡ ҳәоу апрограмма 240 миллион мааҭ артәоит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. 27 аҭаацәара нхарҭатә ҭыԥла еиқәыршәан ҳазҭоу ашықәс жәымз ирылагӡаны. осознаём, откровенно говоря, что не 1 200 000 действующие, не 1 700 000, которые предусмотрены с 26-го года, порог максимальный, да, 1 700 000 у нас, он, конечно, не всегда помогает полностью, значит, изменить жизненную ситуацию у людей, но если работать в условиях субсидирования, софинансирования, как мы иногда говорим, или, ну, в складчину, да, то тогда результаты наверняка будут лучше, чем нынешние. Поэтому предлагаю поддержать программу, начнём её со следующего года реализовывать. Аминистрцәа реилазаараҿы ирыхәаԥшит азҵаарақәа жәпакы. Убас ишьақәырӷәӷәан адемографиа аҿиара апрограмма. Ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәа 1 инаркны актәи аҩбатәи ахәыҷқәа рзы 100 000 мааҭ рзыршәоит. Ахԥатәи аԥшьбатәи рзы 200 000 мааҭ, ахәбатәи уи ишьҭанеиуа рзы 300 000 мааҭ. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дырԥылеит ҳтәыла иаҭааны иҟоу Урыстәыла Аҳәынҭқарра Дума ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Владислав Даванков напхгара зиҭо аделегациа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон аԥышәа аимдареи аԥхьаҟатәи аусеицуреи. Вы знаете, что 1 декабря 2022 года мы с господином Володиным подписали соглашение о сотрудничестве. Это позволило придать дополнительный импульс нашим взаимоотношениям. Общаемся, в общем-то, на регулярной основе, оказываем содействие руководству наших стран в рамках нашего парламентского измерения, да. А также много личных контактов с депутатами, что, несомненно, важно. Сегодня знаю, что вы посетите и юбилейное мероприятие молодой политической партии. Также за это вас благодарим, потому что подобного рода взаимодействие, оно чрезвычайно важно для двусторонних отношений. В общем-то, добро пожаловать в Республику Абхазия. Знаем ваше отношение к нашей стране, к нашим согражданам. Ну и будем, конечно, продолжать и наращивать наше взаимодействие. Мы действительно стараемся поддерживать постоянные связи, дружеские связи, рабочие связи. Я был свидетелем подписания того соглашения. Ну и с тех пор, на мой взгляд, отношения только развиваются. Мы содействуем во всём руководству наших стран, поддерживаем законодательно те решения, которые приняты. Ну и, конечно, такие контакты, они позволяют лучше узнать наши страны. Вот я вчера рассказывал то, что был в Музее воинской славы. Ну вот каждый раз Абхазию узнаю по-новому. В этот раз я по-настоящему понял, насколько важна вот независимость и борьба за независимость, как она проходила. Это оставило большое впечатление. Сегодня посетим тоже. Целая такая у нас большая программа, в том числе съезд. Договорились дружить, обмениваться опытом. У каждой партии есть свои программы, есть свои проекты, которые можно делать какие-то совместно, просто обмениваться опытом. Вчера встречались с руководством МВД, поговорили про молодёжь, про нашу. Многие проекты, которые здесь есть, они тоже там созвучны, которые есть в России по борьбе с наркотиками, в целом воспитание нашей молодёжи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәеит Аҟәа. Аусмҩаԥгатә мҩаԥысит апартиа Аԥсны Жәлар Рфронт 10 шықәса ахыҵра азгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ашәшьыҵәрақәа рышьҭаҵара иалахәын Аԥсны аҵара министр, апартиа алахәылацәа, аҿари арратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аполитикатә партиа Аԥсны Жәлар Рфронт аԥҵоижьҭеи 10 шықәса ахыҵра иазку аизара ду мҩаԥысит. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Урыстәыла Аҳәынҭқарра Дума аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Владислав Даванков, Аԥсны анапхгара алахәылацәа, апарламент алахәылацәа. Аиубилеитә еизара ду аартуа апартиа ахантәаҩы Лаша Сақаниа иазгәеиҭеит апартиа аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба иполитика ишадгылоу. Абарҭ ашықәса зегьы рзы апартиа хықәкыск аман Аԥсны жәларбжьаратәи аоппозициа арӷәӷәара, аекономика, акультура, асоциалтә усхкқәа рҿы ақәҿиарақәа раиура ҳәа азгәеиҭеит Сақаниа. Аиубилеитә еизара ду Аԥсны аекономикатә ҿиара азҵаарақәа ирызкуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаартуп арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы асеминарқәа. Уи иалахәуп аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, ашкол-интернатқәа, иара убас аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы изҭиуа, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо араионқәа зегьы рҟнытә. Аусмҩаԥгатә еиҿкаауп Аԥсны аҵара аминистрреи ауниверситет аҟны иҟоу аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентри еиқәшаҳаҭны. Аиԥылара аартуа аҳәынҭқарратә университет аҟны аквалификациа аизырҳареи акадрқәа реиҭазыҟаҵареи рцентр адиректор Медеиа Ченгелиаԥҳа илҳәеит апрограмма шеиҿкааз арҵаҩцәа рзы аинтерес аҵаны, насгьы русураҿы рхы иадырхәаша аԥышәара роуртә. Уи инаҷыданы инаҵшьны иазгәалҭеит акурсқәа аҵара-ааӡара асистемаҿы ахәарҭара шрылоу. Арҵаҩы икомпетенциа аизырҳара, иԥышәа аиӷьтәра, убриоуп ҳара хықәкыс иҳамоу. Асеминар, ҩымштәи асеминар ауп, иахьа абызшәа азыҳәан, уаҵәы алитература азыҳәан. Хықәкыла атемақәа амоуп ҳара ҳсеминар, сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа даара ирыхәап дара рырҵаҩратә ԥышәараҟны ҳәа. Иахьа иалахәуп арҵаҩцәа араионқәа зегьы рҟынтәи. Ари Очамчыра, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Гагра, Гәылрыԥшь араионқәа рҟынтәи, аинтернатқәа рҟынтәи арҵаҩцәа. Арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳара иазку асеминарқәа ирылахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә арҵаҩцәа. Асеминар мҩаԥысуеит ҩымш. Иара иалахәуп 40-ҩык арҵаҩцәа. Арҵаҩи аҵаҩи русеицура, амаҭәари атемеи ахәыҷқәа гәыбылра дыркра, абызшәа урокк аҳасабала азнагашьа уҳәа, абас еиԥш иҟоу атемақәа рыла арҵаҩцәа алекциақәа ирзаԥхьоит ауниверситет апрофессорцәа, аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра арҵаҩратә еилазаара аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа. Аԥсны аҵара аминистрра аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы аспециалист хада Ирина Лакоба иазгәалҭеит, арҵаҩцәа рыквалификациа аизырҳаразы ас еиԥш акурсқәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ҳәа. Абраҟа зҵаараны иқәдыргылоит темақәак ашкол аҿы рызнагараан ирцәыуадаҩу азҵаарақәа ахьырцәырҵуа, убырҭ атемақәа алҟәшәааны алекторцәа иаԥхьоит алекциақәа. Сгәы иаанагоит, аҵара апроцесс аҿы даараӡа рхы иадырхәап ҳәа. Асеминар иалахәуп азанааҭ ахь ҿыц шьаҿақәа еихызго арҵаҩцәа қәыԥшцәа реиԥш аԥышәа ду змоу арҵаҩцәагьы. Дара зегьы еицҿакны иазгәарҭо акакәын, асеминарқәа рҿы ироуа адыррақәа русура шарманшәало. Избан акәзар, ҳаамҭа иақәшәо арҵаҩы уи адырра змоу мацара иакәым, арҵаҩы иара идырра аизырҳара иазгәышьуа иоуп. Арҭ асеминарқәа ирылагӡаны ҳахыслоит абызшәеи алитературеи рганахьала. Алитератураҿы иану атемақәа иахьа акырӡа ҳаамҭа иақәшәоит, акырӡа актуалра рымоуп. Урҭ зҩыз авторцәа акыр 10 шықәсақәа раԥхьа иаԥырҵазаргьы, иахьа даараӡа ихаданы иқәгылоу атемақәа роуп уҳәар алшоит. Убри аҟнытә аҵаҩцәа азхьарԥшлатәуп, аҵаҩцәа иреилдыркаатәуп. Убысҟан убарҭ аҩымҭақәа анаԥҵаз, иахьа ҳаԥсҭазаараҿы иқәгылоу атемақәа, азҵаарақәа злеидҳәалоу, излашьақәгылоу, излеимадоу, насгьы абарҭ иҟалалоит убас аҵаҩцәа азҵаара анҳарҭо, абри заҳҵар акәуи, абри ҵакыс иамои, абри иахьа ҳаамҭа излашьашәалои, иҩын, иаҳҳәап, акыр шықәсақәа раԥхьа, акыр жәашықәсақәа раԥхьа, аха иахьа ҳара иаҳнарҵои, ҳара арҵаҩцәа ҳазыхиазароуп убарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара. Ирацәоуп аҵара-ааӡаратә процесс аҿы арҵаҩы изцәырҵуа азҵаарақәа. Урҭ рҭак аҟаҵара, насгьы арҵаҩы иус ҳаамҭа иақәшәо аиҿкаара, абри ауп есышықәсатәи акурсқәеи асеминарқәеи хықәкыс ирымоу. Гәында Шьоуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахшыжьҭаара амза 29 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Уахынла 10-15, ҽынла 18-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.